إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, kan li amenn lakreasion, li permet limem li fer diferans ant zot. E sa, parfwa, li pena explikasion, parski se sa ki apel so sazes. Pena okenn ayat Koran, okenn hadith ki kapav amenn pou dir nou kifer Allah finn oule li koumsa. Donk, li sa ki li fer depi so voulwar. Li pena pou rann kont ar personn. Nou get dan lasemenn, ena 7 zour, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir le zour de vandredi. Kikenn pa dakor? Nou pa fer nanye. Si nou get dan 12 mwa, linn swazir lemwa Ramadan pou fer roza. Pourtan, avan sa, roza ki ti obligatwar lor nou, se dan mwa Muharram. Li ti kapav fer li vinn Zulhijja, pli pre. Li ti kapav amenn li dan Rajab, bann mwa sakre, me li amenn li dan Ramadan. Kikenn pa dakor? Pa pou kapav fer nanye. Li swazir bann personn ki fer zot vinn bann profet pou amenn so mesaz. Li swazir zis misie, li pa swazir madam. Li swazir dan sertenn tribi enn profet. Ena de profet dan enn sel fami, ena trwa, ena kat. Non, pa fer nanye. Li, li fer sa. Parmi so bann profet, li swazir kisannla li pou donn faver plis lor lot. Kouma li dir nou, "تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض." Sa bann profet la, nou finn donn sertenn faver plis lor lot. Dan mem soura, dan kelke mo pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وكلم الله موسى تكليما." E Allah subhanahu wa ta'ala finn koz avek Mousa alayhi salam, vedir enn parol kler, an dot mo, direkteman li ankor lor later. Dan tou so bann profet ki li finn anvway lor later, ena enn group ladan ki nou apel Ulul Azm. Se sink profet ki finn gagn pli boukou difikilte avek zot pep. Ulul Azm, se sink profet ki finn gagn pli boukou difikilte avek zot pep. Sa sink la, konpare avek bann lezot profet, zot pli lao. Nouh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa sink la. Nouh alayhi salam, vedir pran li. Nouh, premie mesaze. Premie profet se Adam alayhi salam. Adam alayhi salam, li vinn ver kisannla? Pa ti ena okenn dimoun lor later. Pa ti ena okenn dimoun lor later. Li pa vinn ver okenn pep li. Donk, li desann antan ki enn profet. Answit, kan koumans dawa, li vinn depi Nouh alayhi salam. Donk, li vinn premie. Ibrahim alayhi salam, kan nou mazinn Hajj, kan nou mazinn Kourbani, Ibrahim alayhi salam. Mousa alayhi salam, get avek sa li desann, li vini avek Faraon. Isa alayhi salam, get bann la ki'nn fer avek li, ki'nn rod fer avek li, e dernie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa sink profet la. Sa bann la mem ki nou apel zot Ulul Azm. Vedir bann ki gagn plis difikilte avek zot pep. Dan sa bann la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parfwa kan li gagn difikilte dan Makka, Li dir avek so bann konpagnon, sertennman mo frer Mousa alayhi salam, li gagn boukou difikilte. Me selman li pran pasians. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa. Malgre tou sa ki linn pase ar Quraysh la, malgre tou sa ki linn gagne kan linn rant dan Madina, li dir, mo frer Mousa alayhi salam, inn gagn plis difikilte ki sa. Me selman, li pran pasians. De la nou pe trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pena okenn dout meyer parmi tou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree. Pa parmi bann profet, pa parmi dimoun, non, dan tou sa ki Allah finn kree, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam meyer ki tou. Me malgre sa, li pe dir nou isi, Mousa alayhi salam inn pas plis avek bann la. Sa konparezon ki vini ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Mousa alayhi salam, sa relasion ki vini ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Mousa alayhi salam, ser frer ser, kouma nou dir, se pa enn kiksoz li dat depi yer sa. Ti ena sa relasion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer Miraj, li sot Makka, li al Palestinn. Sa nou apel sa Isra wal Miraj, letan li pran, li mont lor setiem siel. Letan li fer Isra, li mem li dir nou, e mo'nn pas kot kabr Mousa alayhi salam, mo'nn trouv li pe fer roukou. Me nou tou nou kone dan kabar pena namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li desann, antan ki li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou bann profet zwenn li, fer li zis salam. Me li, Mousa alayhi salam, li pe met li, "O Muhammad, ki Allah inn donn twa?" Li pe met li dimande li. Li dir, "Allah finn donn mwa 50 namaz." To pe pa kapav fer, al dimann pou diminie. Allah subhanahu wa ta'ala so voulwar sa. Fodre li aksepte la. Me sa ki'nn pled pou nou, Mousa alayhi salam. Ziska kan inn ariv sink la osi, li dir li, "O Muhammad, al dir Allah diminie, to pe pa pou kapav." Kan enn dimoun koz lor enn kiksoz di fitir, fodre li gagn sa ki nou apel lexperyans. O Mousa, kouma to kone mwa pou kapav fer sink namaz mwa? Pa twa, me selman mo'nn viv parmi bann Zwif. Mo'nn kone ki apel dimoun, ki apel mantalite dimoun. Mem kalite faver Allah fer lor zot, zot pa'nn per pou tourn ledo. Sink namaz la pou lour lor twa, al dimann Allah pou diminie. Sa ki amenn Mousa alayhi salam pou dimann sa. Sinon, konbien profet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zwenn? Li pa zwenn avek Ibrahim alayhi salam? Ibrahim alayhi salam ki dir li, "O Muhammad, fer to oumat mo salam." Li pa'nn dimann li konbien namaz li. Kifer Mousa alayhi salam linn viv ar enn mantalite dimoun. Se pou sa, ser frer ser, dan Koran, pep ki mansionn pli boukou, ki li swa lor zot dega, ki li swa lor zot faver, ki li swa sa ki zot fer, se Bani Israil. Kifer? E pourtan nou dakor ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gagn plis difikilte avek so bann pep. Kouma linn koumanse, konbien fwa linn bizin kasiet, et cetera. Wallah, me kifer to explik pli boukou Bani Israil? Kifer, kifer? Enn sel rezon, ser frer, enn sel rezon. Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li ti pe fer dawa, linn gagn difikilte avek bann la direkteman. Parski zot pa ti pe dakor sa ki to adore. Kanta Bani Israil, zot se pa sa ki zot ti pe adore, me selman se zot mantalite ki zot ena. Sa ki Allah inn dir nou pa imit zot. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe oule nou res lwin. Kan nou dir Faraon, Faraon pa so nom sa. Pharaon, c'est le titre d'une personne qui dirige l'Égypte. Parey kouma enn kikenn ki diriz Lalmagn, nou apel li chancelier. Se pa so nom sa. O Allah, be dan Koran, to'nn mansionn sertin tiran. Kifer zis Faraon to pa fer nou konn so nom? Parski se pa so nom ki inportan. Ki inportan, se sa kalite ki li ti ena dan li darogan la. Sa ki to bizin kone, o twa ki pe lir Koran, pou to pa devlop sa kalite la dan twa. So nom ki to fer ek so nom? To'nn kone Ramsès 2, Ramsès 10, ki li'nn avanse? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn pli boukou lor Bani Israil, lor Faraon, afin ki nou get kwa? Nou get zot nom, nou get zot bann aksion? Non. Zot bann aksion, zot ankor pe koz avek Mousa alayhi salam konsernan Allah. Quraysh, li deza pa pe ador Allah, li. Li deza pa pe ador Allah, li vini direkteman, li pe ador so idol, li. Me isi, atansion ki twa, dan to pe fer to sink namaz, dan to pe gard roza, dan to pe al fer hajj, me selman to ena kalite Faraon dan twa. Sa ki to bizin fer atansion. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou par lord Allah, ser frer, ser, pou tande dan namaz Fajr dan premie rakat. Kan imam finn lir soura 11, soura Hud, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, sertennman li finn donn Mousa alayhi salam as-sultan, inn donn li pouvwar. Kifer? Parski zis ar asize pou get lavi de Mousa alayhi salam, pa antan ki enn profet, antan relasion Faraon, ou pou al trouve komie kalite ki azordi mo ena, san ki mo rann mwa kont, mo enn Faraon dan mo lakaz. Ena pou trouv sa lour la. Kouma ou kapav koz koumsa? Mo pe koz koumsa, mo pe koz pou momem la. Mo pe dir ou la. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kan Faraon, Mousa alayhi salam vinn avek li, dir li, dan soura 26, soura Shu'ara, letan Mousa alayhi salam vinn avek li pou amenn li ver Allah, li get li, dir li, "Alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin, wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta." Dir, pa to mem ti tipti parmi nou, on dire nou mem ki'nn grandi twa. Koumsa li koz avek Mousa alayhi salam. "Alam nurabbika fina walidan, wa labithta fina min umrika sinin." To pa ti tipti, nou'nn grandi twa? Me pa kot mwa mem to ti reste, konbien lane to'nn res kot mwa? Ki nou pe rod dir par sa? Lakoz mo'nn fer faver lor twa, to pa gagn drwa koriz mwa, twa. To pa gagn drwa koriz mwa. Mo pa fer erer. Azordi, konbien parmi nou koumsa la? Si mo zanfan vinn avek mwa, mo neve ki'nn grandi kot mwa, mo nies ki'nn grandi kot mwa, mo vwa ki'nn bizin mo servis, si li vinn avek mwa, li dir mwa, "Ou pa pe mal fer la?" Ki'nn ariv twa? Hein? Ki lekol to'nn ale twa? Ki sertifika to ena twa? Kouma fer koumsa, ser frer? Lakoz nou'nn fer faver lor enn dimoun, li pa gagn drwa dir nou nanye. Kalite Faraon. Se pou sa ki toutswit Mousa alayhi salam dir li, "An abadta Bani Israil." To'nn fer Bani Israil vinn to esklav. To'nn fer zot ador twa. Kouma li fer ador li? Fer zot fer sizda? Zame bann la fer sizda Faraon. Kone kouma bann la ador li? Ou gagn li dan soura Zukhruf. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fastakhaffanna qawma." Khafif. Khafif, khaffa yakhuffu, vedir enn kiksoz leze. Enn kiksoz leze. Ou get sa ki nou met dan lipie kan fer fre la, la? an kwir la, kouma nou apel sa? Khouf. Kifer apel li khouf? Lakoz li anba. Pa apel li khouf lakoz li rant dan lipie, sa. Apel li khouf parski khafif, khaffa yukhaffif, vedir kiksoz ki anba sa, leze. Faraon, touletan li'nn get Bani Israil koumsa, zot ba, zot, zot ba. Ki zot pe rod koz ar mwa? Kouma li fer zot vinn ba? Zis ar koze, pena pou bate sa. Kouma enn kikenn pran nesans, kouma enn kikenn grandi, kouma enn kikenn vini koze. Twa ki pe dir sa la? Hein? Twa zame ena kiksoz. Li fini denigre dimoun la avan ki li koze. Lot kout dimoun la ena kiksoz pou dir, li pou vinn dir. Dan lakaz kot nou la, komie koumsa la? Kan mo vinn avek enn lide lakaz, pran li mem enn madam, si so misie, so madam, so zanfan, so tizanfan dir enn kiksoz, ale to koze to, les kan fini. Enn kout, de kout to fer sa ek zanfan la, lot kout li pou rod koz ar twa. Kan to pou amenn enn lide, li pou rod koze, li pou res trankil. To finn met li anba, wi, non? Konbien fwa nou denigre nou prop zanfan dan lakaz, ser frer? Konbien fwa? Zot ariv lor enn nivo ki zot trouv, be, oh, papa pa kapav koz nanye sa. Oh, papa pa kapav koz nanye, li ena tou rezon li mem. Mo pe lir komie listwar Faraon la. Mo konn komie ayat par ker lor Faraon. Mo konn listwar Faraon. Me selman mo pa pe resi konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa pa swiv Faraon. Me reget bien bann kalite ki li ti ena dan li. Atansion, demin to gagn sa kalite la dan twa, twa. Ser frer ser, ou pe ale, ou pe ale, ou trouv enn lamer ouver an 12 bout devan ou. Ou trouv enn lamer ouver an 12 bout, 12. Anfet, sa zour la, lamer pa ti ouver enn sel, ti ouver an 12 bout. Sak tribi Mousa alayhis salam ti rant, zot ti a 12, sak tribi pas dan sime. Twa, Faraon, to pe vinn alaryer, to trouv lamer ouver, to rantre mem. Ki ti pou fer la? Eh, ti mama, ena kiksoz pa normal la. Tou dimoun arete. Be twa to rantre mem twa. Kifer li rantre? Parski sa larogans la sitan for dan li, enn sign kler devan li, li pa resi trouve lamer inn ouver, li rantre mem twa. De la, mo pa pe resi konpran ki Allah pe ansegn mwa. Tank to santi twa gran nwar lor later, tou nou bann sign pou pas divan twa, nanye to pa pou trouve. Nou pankor trouv sa sign la, ser frer? Nou pankor trouve? Nou ankor pe trouv lamer inn ouver, be mo pou res rakont zistwar touletan. Kouma nou dir, nou res mont biskit anba kad. Kouma biskit nwar lontan la. Mont anba kad, mont anba kad, li'nn grandi isi, kont mont anba kad, li. Li pa ale avoy lipie lao. Kanmem li al enn kote koumsa. Li'nn abitie mont koumsa, nou abitie res mont biskit anba kad. Parski to enn dimoun, on dire, to gagn zene dan bann plas larz, twa. To pa le konpran. Pe bon dir twa, ofet, se pa lapersonn ki konserne, me se so karakter. To devlop sa karakter la dan twa, to vinn parey. Pena personn pou apel twa Faraon. Me selman konsekans ki inn ariv li, to pou al parey. Kan ou get Bani Israil, ariv enn lepok, bannla pa'nn swiv Mousa alayhis salam, zot inn swiv Mousa alayhis salam, zot inn swiv zot profet, zot inn swiv zot profet. Ki sign Allah pa'nn donn zot? Inn ouver lamer devan zot, inn desann manze depi lor lesiel pou zot, inn tir lasours delo pou zot. Ki sign pa'nn donn zot? Me malgre sa, zot dir avek Mousa alayhis salam, "Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra." Nou pa pou krwar dan twa osi lontan, nou pa pou amenn iman dan twa osi lontan nou pa trouv Allah kler devan nou. Get komie sign zot inn gagne la. La osi, zot gagn pou dir Mousa alayhi salam, nou pa pou amenn iman dan twa tan ki nou pa trouv Allah kler devan nou. Azordi mwa, komie faver Allah inn fer lor mwa? Komie faver Allah inn fer lor mwa? Kisannla parmi nou, kan inn pran nesans, ti kone enn zour li pou ena enn later, li pou ena enn lakaz, li pou ena loto, li pou ena enn biznes lor so nom? Kisannla ti konn sa la? Pourtan azordi mo ena li, wi, non? Wallah, be ki mo'nn fer pou to donn mwa tousala? Ki mo'nn fer? Kisannla parmi nou, dan tou sa ki nou ena la la, nou kone kantite nou'nn dezobeir Allah, me Allah pa'nn tir okenn faver lor nou. Li'nn donn nou sans pou repantir, li kontign gard bann faver la. Bani Israil, li, li'nn gagn li dan so fason, me apel li kouma? Apel li faver. Azordi mwa, mo'nn gagn li dan mo fason, me apel li kouma? Apel li faver. Zot, zot demann pou trouv Allah kler. Mwa non. Fodre niaz vini ekrir Muhammad. E get sa, inn ekrir Muhammad. Vedir li exist vremem. Ah, fodre niaz ekrir pou to krwar. Samem inn ariv mwa azordi. Dan li'nn mal koup kokom, Allah kone kouma enn, on dirait, Allah inn al paret lor la, mirak lor lagazet. Fodre ou get li. Mirak lor lagazet, ena nom Allah lor kokom. An, se parski ena nom Allah lor kokom. To pa krwar dan Allah, alor. San konte ki dan din zame apel mirak, a sak fwa nou dir sa. Ser frer, ser, to mal koup kokom, mem ekrir Koran konplet lor la, zame apel sa enn mirak. Parski premie kondision fondamantal pou apel enn aksion mirak, li vinn dan lame enn profet. Ki to profet, twa? Pli drol, Kalala ki'nn fer sa. E Kalala, kouma ou vinn profet tou? Ou trouve kan ou dire pe rod montre ki nou dan din, me sinon nou pas akote de laplak. Parski ofet din ti bizin dan nou, ha, pa nou ki ti bizin dan din. Dan li'nn mal koup betrav, Allah kone kouma ou dire enn bout so vinn lor la, li trouv nom Allah, li lor avan dernie paz oubien dernie paz, ou get li, nom Allah lor la. Mo iman inn bouze kouma mo'nn trouv sa. Li tann azan, so iman pa bouze selman. Betrav fer so iman bouze. Get ki'nn ariv nou azordi, ser frer. Hatta nara Allaha jahra. Tan ki nou pa trouv Allah kler devan nou, nou pa pou krwar dan twa. E li ankor pe apel sa mirak, li. Ou gagn lot malin la, mete mirak. Ki mirak? Profet sa? Get tou bann kiksoz ki'nn pase. Sa ki nou apel mirak dan din, tou oblize lor lame enn profet. Enn lot dimoun pa gagne sa. Sa Allah ki done. Sa ki nou apel mu'jiza. Ajaza vedir pa kapav. Lakoz sa enn vie dimoun dan din, nou apel li ajouz. Ajouz. Ajouz ki vedir? Ajouz vedir enn vie dimoun. Se pou sa ki bann profet, letan Ibrahim alayhi salam oubien Zakaria alayhi salam, li dir, "Wa mraati ajuza", mo madam enn vie madam. Ki vedir ajaza? Vedir li pa kapav fer. Pa kapav, pa kapav. Nou apel sa mu'jiza, enn mirak, parski pa kapav fer sa. Bizin Allah pou ed nou pou fer sa. Insan pa kapav fer sa. Ou kapav fer enn madam 80 an gagn zanfan, ou? Pran tou klinik ki ena, amenn tou zinekolog ki ena, ale met la. Gete ki sistem ou pou servi. 80 an, ou kapav fer li gagn zanfan? Allah kapav fer li selman li. E pa zis li vie. Madam la pa gagn zanfan, mem de natir. Ou kapav fer li gagn zanfan la? Allah fer li, li. Lakoz sa nou apel sa enn mirak la. Sa li vinn zis depi kisannla? Depi enn profet. Lezot dimoun pa gagn sa, ser frer. Donk, letan nou get bann kalite Bani Israil, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, pa vinn kouma zot. Donn to mem komie faver. Fode to trouv Allah devan twa pou to krwar. Donk sa se enn parmi bann rapel, ser frer, ser, ki nou tande azordi dan namaz Fajar, kan imam finn lir premie, e parmi bann premie pa ki Mousa alayhi salam fer pou li apros Faraon. E kouma nou finn dir, pran depi Souratul Baqara. Koumansman, Souratul Baqara. Baqara, lavas. Kan ou pe tann lavas, pa pe fer relasion avek kourbani la. Li pe fer relasion avek listwar de Bani Israil. Li ale mem, ou trouv konbien kiksoz ki rakont konsernan zot, zis pou ki enn krwayan kan li lir sa Koran la, li kone ki, ofet, nou premie lennmi Shaitan, deziem lor ran, se bann Zwif. ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. Soura 5, Soura Al-Maida. To pou trouv selwi ki ena plis lennmite pou bann ki ena iman, se bann Zwif. Kone sa ki'nn dir sa? Selwi ki'nn kre zot. Si ou pe krwar azordi, bannla pou kontan ou, inposib, pa existe. Mem li vinn ouver so lanbasad dan Moris, li ouver so lanbasad lor Kaaba, pa krwar ki zot pou kontan ou, inposib. Parski selwi ki'nn kre zot, inn dir, selwi ki pou ena plis lennmite pou enn selwi ki ena iman, se enn Zwif. Ser frer, ser, bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe ansegn nou meyer dua dan Koran, kan li pe dir, li pe dir nou dir, ربنا آتنا في الدنيا. Ad-dunya, derive di mo danu, ki ve dir pre. Dunya, li kapav derive di mo danu, ki ve dir pre, enn kiksoz ki bien pre. Par sa, li pe amenn nou pli pre avek axirat. Pou fer nou kone si to'nn vinn dan dunya, ve dir to pre pou al dan axirat alor. Ou li derive di mo adna, ki ve dir pli anba ki ena. Ou dir kiksoz pena valer. Sa ki ve dir dunya. Dunya pa ve dir lavi lor later, sa, hein? Kone kouma tann dir dunya ve dir lavi lor later. Dir, oh, ve dir, li ena so valer kanmem, non? Li ena so valer. Ofet, so nom mem pe bizin fini fer mwa konpran enn kiksoz li pena valer, sa. Kan nou get hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir nou ki sa dunya la, li pa reprezant mem lezel enn moustik devan Allah. Nou get enn moustik, imazinn so lezel ki groser ete. Sa osi pa reprezante devan Allah, sa dunya la. Avek tou sa mervey ki ena la la, devan Allah pa reprezant nanye sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, demann dan sa dunya la, ve dir dan sa kiksoz ki pena valer la, hasana. Bon, bon. Parey, premie kiksoz ki atir nou latansion, a sak fwa nou redir li, pou ki demin, dan ninport ki kiksoz ki ou pe lir, ou trouv sa, inshallah, se ki li pena alif lam. Ve dir li pa defini. Kan li pa defini, ve dir ninport ki bon ki ena dan dunya, pou mwa, o Allah, fer li vinn ver mwa. Fer li vinn ver mwa. Parski mo pa kone kot li ete. Lakoz sa nou dir atina, fer li vinn ver mwa. Parski mo pa kone kot li ete. Me, enn kiksoz bien inportan, ser frer. Me, enn kiksoz bien inportan, ser ser. Enn kiksoz ki bon pou mwa, se pa sa ki lasosiete trouv bon. Me bon, se kwa? Se sa ki Allah ek so profet trouv bon. Sa ki ve dir bon isi. Parski demin, mo kapav pe rod sa lekol la, mo kapav pe rod sa travay la, mo kapav pe rod sa mwayin transpor la. Mo pe rod sa, mo pe res ale, ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Mo pe res demann sa dua la, mo trouv mo pa pe gagne. Se pourtan mo demann Allah, parski so bon, se kan pa donn twa sa. Sa ki bon la. Parski parfwa, Allah donn nou faver par priv nou enn kiksoz. Parfwa, Allah donn nou enn faver par ki ete? Par pa donn nou sa kiksoz la. Se enn faver la, sa. Parski li kone si laz 17 an mo fini ena enn motosiklet, be, Ring Road. Ou trouv mwa kan vinn namaz, motosiklet, lor parking masjid, inn ekrir Devil. Si vinn koumsa, aster. Nou, nou pe trouv li normal. Me selman sa bann otokolan ki nou met lor nou motosiklet la, se bann mesaz sa. Li zwe dan latet enn dimoun. Dan tou swadizan to pe vinn masjid la, lor to motosiklet inn ekrir Maniak. To kone ki vedir maniak, malin? To kone? Konbien koumsa la? Pa konn nanye. Konn zis de kou akselerater, san konte konbien dimoun zot leker pe fer mal. Allah kone ki dwa zot pe fer pou twa. Answit, demin, kouma li tape, li ti pou al fer oumra lane la. Tou sa difikilte ki to'nn donn mousalman avek to lesapman motosiklet, to krwar to ti pou al fer oumra oubien Allah pa'nn les twa vinn fer oumra la? Lakel ki tien la? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا." Bann ki donn difikilte bann krwayan, bann krwayant, san ki zot merite. Pena personn ki merite kan li pe asiz dan so lakaz, enn kout li gagn sok, enn brosket pase koumsa. Pena personn ki merit sa, mo panse. Si to mama, papa pa'nn konpran, Allah kone selman li. Parski to kone to mama, papa pa resi tann to motosiklet fer tapaz. Parski kan to rantre, to rant dan garaz, to tegn. Akoz sa, zame li tande li. Oubien al dir mwa, mo garson, ki ou pe gagne? Li rantre silansie. Pe malin, li tegn, li pou rant dan garaz. De dir li anbal li de kout divan twa, li sote. Pa koz koumsa mo zanfan. Me pa bizin koz koumsa pou li. Allah sifi pe trouve. Kouma li pran lari Lape la, oubien li pran lari Boulevard la, sa monte ki li monte la. Fode get beta. Apre dime kan li kat dan ICU, li ti pou al fer oumra. To ti pou ale oubien Allah pa anvi to vini? Parski zis lanvi pa tien nanye sa, hein? Sa kantite difikilte ki gagne la. Donk, pou to pa ariv lor enn nivo kot to viv avek malediksion dimoun, Allah pa donn twa motosiklet la. Sa ki bon pou twa. Donk, lor later, kan nou pe demann sa ki bon, li posib kouma, ser frer, ser, pa Allah pa donn nou sa. Ou kone, dan lasemenn la, letan mo'nn al fer tes medikal, letan mo'nn al tir disan, et cetera, lexanp sa, hein? Diabet la for mem do, kolesterol la tou for. Mo demann Allah mem dwa, mo dir, non, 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 non. Dan Allah pa pe donn twa to gerizon la, la, ena to dibien ladan la. Ena sa kote bon la ladan. Parski to pou res demann li aster. Parski si li aret donn twa malad, li donn twa gerizon la, to pou kontign demande? To pou demande twa? To pou demande twa? Insan twa. Donk Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, li atas enn ti lake fer blan twa, ale kontign vini aster. Prinsip Allah sa. Answit, nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, "وفي الآخرة حسنة." Akhirat. Vedir dernie etap ki ena, dernie etap ki ena. Akhir, akhir vedir dernie. Akhirat, ser frer, ser, li koumans par ki ete? Li koumans par sa lavi dan kabar la. Hasana, bon, li pa defini kifer, parski ena plizier hasana nou rode dan akhirat. Li koumans par kwa? Li koumans par sakrat. Li vinn avek kestion, repons dan kabar. Li vinn avek sa moman kot ouver enn lafnet depi lanfer, dir li, get kot Allah ti pou met twa. Me selman to'nn res dan lobeisans, ouver enn lafnet depi Jannah, dir li, me selman get kot to pou ale. Hasana, bann bon kiksoz dan akhirat. Get depi kot sa li koumanse. Kot mo'nn al mazinn sa, kot mo'nn al pans sa? Pena pou to mazinn sa, twa, zis demann Allah. Parski to pa kone vremem kot bon pou nou dan akhirat. E bazan lor sa hadis la, san konte ki ena enn lot hadis ki pli presi, sakenn parmi nou la, sakenn parmi nou, vedir tou dimoun ki existe, tou san exsepsion, ena enn plas pou li inn rezerve dan lanfer, ena enn plas pou li inn rezerve dan Jannah. Tou dimoun san exsepsion. Lakoz sa ki ouver sa plas dan lanfer la, dir li, get kot to ti pou ale, parski ti fini rezerve pou twa. Me selman to'nn viv dan lobeisans, ouver so plas dan Jannah, dir li, get kot to pou ale. Lekontrer, sa non-mizilman la, pou li, si inn gard enn plas pou li dan Jannah. Donk, zot pa rantre, nou gagn lespas vid. Vedir, letan pou ouver laport Jannah, dir li, get kot to ti pou ale. Me selman to pa'nn krwar dan Allah, ouver plas dan lanfer, dir li, get kot to pou ale. Tou dimoun sa. Si mo resi konpran sa hadis la, ser frer, ser, enn, mo kone ki pese enn dimoun pa pou fer mwa gagn Jannat. Konpran sa bien la? Parski ou kone, ena dimoun, li rezwir kan lezot dezobeir Allah. Ou dir li gagn satisfaksion. Ah, entel zwe, li bon, li bon, li zwe, tom dan labwason. Be ki, kan li koumans fer pese, to gagn Jannat, twa? Ou dir non, sa. Oh, entel so zanfan sove, li bon, li bon. Ki vedir sa? To gagn Jannat la? Pese enn dimoun pa fer twa gagn Jannat, pena. Deziem, ni bonn aksion enn dimoun fer twa gagn Jannat. Vedir, letan to vini, alhamdulillah, ofet, mo pa'nn dir zot nanye, me zot get sa bann masjid la, sa mo apenn kontribie, mo apenn ki'nn aranz sa, answit zot get sa so la, mo apa ki'nn, alor to gagn Jannat, twa? Komie koumsa? Kan li koze, kouma nou dir, li koz lor bos so papa, so dada, so pardada, li retourn dan Lenn tou la. Li dir, mo dada ti pran bato, ti vini. Ki sa? Me sa pa vedir nanye, pa vedir nanye pou twa, ha. To pou gagn zis sa ki to'nn fer. To papa imam, to papa moutawalli, to misie imam, to madam oustani, to zanfan, me selman se aksion ki twa to'nn fer ki to pou prezant devan Allah. Pa sa ki bann inn fer. Nou tou nou ena nou plas dan Jannat, nou tou ena nou plas dan, kisannla res pou fer zefor aster? Se noumem, ser frer. Pena personn pou fer pou nou la. Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a. Sertennman, insan pa pou gagn exsepte sa ki li fer. Demin, ou pa, kouma nou dir, zot tou pe vini, tou imam, moutawalli, molvi, molana, vini mem, zot, ha? Twa, ou dire, ki to ve, bann la profit twa la. Si sa ti marse, be Nouh alayhi salam so garson kot ti pou ale? Si sa ti marse, Ibrahim alayhi salam so papa kot pou ale? Si sa pase, Nouh alayhi salam so madam kot ti pou ale? Tou ti pou al dan Jannat. Lagete tou sa dan lanfer, ha? Donk, fer bien atansion lor la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe koz avek so tifi Fatima radiyallahu anha, li dir li, enn long hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans avek Banu Hashim, li vinn avek so tiati, Hafsa, pa Hafsa so madam, so tiati. Answit, li vinn avek Fatima radiyallahu anha, li dir li, "O Fatima binti Muhammad, O Fatima, la fille de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, demann mwa lor dounia, mo donn twa. Sertennman dan axirat mo pa kapav fer nanye pou twa." Ya Rasoulillah, twa to pe koz koumsa pou to tifi? Wi, ser frer. Si Allah pa donn permision, nanye pa bouze zour qiyama. Nanye pa bouze, ha. Bizin so permision mem, ha. Ki kalite vremem li mem ki kontrol tou la? Donk, kan pe dimann, "Wa fil akhirati hasana", malgre ki, ofet, kan nou get so tradiksion literal, nou trouv inn ekrir Jannah. Li pa vinn Jannah direkteman, sa. Li vinn tou sa bann etap ki ou pase zour qiyama. Kan ou releve, kan ou releve zour qiyama, bazan lor aksion ki enn dimoun ti pe fer lor later. Kan nou releve depi nou kabar, nou lev dapre sa bann aksion la. Enn dimoun ti arogan lor later. Zour qiyama, kan li releve, li vinn tipti koumsa. Lezot mars lor li. Parski kan li arogan, ki'nn arive? Kouma dir, li pous lestoma. Kan li leve zour qiyama, ki arive? Li vinn tipti koumsa. Tou dimoun, bann aksion ki zot fer lor later kom pese, zot lev avek sa zour qiyama. Dan bonn aksion, zot lev avek sa zour qiyama. Donk, nou demann Allah sa ki kote bon la. De la, parmi bann bon, se wazou. Wazou. Wazou ki vinn fer la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman mo oumma pou eklere zour qiyama lor bann plas ki linn fer wazou. Reget aksion, bann plas ki nou fer wazou aster. Figir, latet, de lebra, de lipie. Imazinn ou enn dimoun pe debout la, zis sa pe alime avek li, pe eklere. Ou fini remark sa dimoun la de lwin, wi, non? Mem li bouz so de lame. Trouve, so de lipie kot li pe ale, ek so latet lao. Alime pa alime? Lakoz sa ki nou lav sa bann plas la dan wazou. Ki pa dir nou lav nou lekor konpletman. Non, parski tou dimoun, ser frer, ser, konsernan labiyman, nou mor avek enn linz, nou anter avek kafann, nou leve ni, answit kan nou pe marse, nou pe al kot Allah, nou regagn sa dernie linz ki nou ti ena lor nou lor later la. Kat kiksoz konsernan linz. Nou mor avek enn linz. Nou anter avek kafann. Nou leve zour Qiyama ni. Nou marse, nou al kot Allah, sa dernie linz ki ti ena lor nou lor later la, sa revinn lor nou. Donk, letan dernie linz la revini, li rekouver nou lekor, wi, non? Ki res eklere lerla? Sa bann plas la res eklere. Donk, sa kote bon la. Lakoz sa nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa fil akhirati hasana." Nou bann liv, nou balans, kan soley desann, konbien kiksoz arive zour Qiyama nou aprann. Nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala ki ete dan sa bann etap la. Wallah, sa ki bon, hasana. E sa ki bon. Nou pe demann lot kote la, nou. Answit, nou bizin sit enn par enn koumsa la. Sa non. Nou zis dir, "Wa fil akhirati hasana." Enn package sa, wi, non. Ou fini gagn tou ladan. Ou fini gagn tou ladan. Ou pena pou al presize, "O Allah, fer mwa reponn bien dan mo kabar. O Allah, fer mwa gagn bon sakrat. O Allah, fer mwa resi trouv mo plas dan Jannah. O Allah." Non. Allah pa ansegn nou sa koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ansegn nou koumsa. Avek pli tigit mo, gagn pli boukou kiksoz. Koumsa ki to fer dwa. Avek pli tigit mo, to gagn pli boukou kiksoz. Kom mo pe dir, "Wa fil akhirati hasana." E dan axirat, tou bann bon kiksoz, li anglob tou sala. Ziska ki dimoun la ariv dan Jannah? Non. Ziska ki ariv dan Jannatul Firdaus. Parski dan Jannah ena 100 daraja. Pran depi 50, al ziska lor 100, sa apel sa Firdaus. Kan ariv devan Jannah, sa Jannah, ki pli bon dan Jannah? Firdaus. Wala, be mo ti pe demann sa ki pli bon, non? Mo pe al lao, mo. Sinp. Ena sa konviksion la. Parski mwa, mo pa demann sa. Kanmem, mo dire mo gagn ti plas dan Jannah anba, anba. Sa twa, rod plas anba, anba, twa. Nou, nou bizin ena lakonviksion, nou rod kwa? Hasana. Kouma rantre lao, parski mo pa ti pe demann hasana, dan tou mo demann sa ki bon, mwa. Sa ki ansegn nou, ser frer. Answit, vinn so dernie bout, "Wa qina azaban nar." Nou terminn lor la lindi, inshallah, pou answit nou koumans avek lot dwa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.